Ta neih loh mana zi dang hong kineihsan hileh pasal dang nei kik leng angkawm hong kici thei diam? Hih tengah thudong pen i ngaihsutna ah, ta neih loh mana kinusia maw, kinusia ding khat hileh kilawm pianin, tua bang ahi zenzen leh, hih pen a khasiat huai veve khat hi cih tua i phawk dingin a deih hi hang. Ahi zongin ah mihingte in hong nusiat hang, Pasian in ah hong nusia ngei lo ahihna tua i phawk tawntung dingin ah kihanthawn nuam hang. Tua bang hileh pasal dang nei kik leng angkawm hong kici thei diam ci hi. Ta neih loh mana a kinusia bel hi sam kei in, ahi zongin ah zi dang ahih kei leh zi neu a kineihsan, Israel-te pupipa ahih kei leh a pupipate innkuan sungah a pi pen uh Sarah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Abraham tawh a kiten zawh kum tam mahmah ta, Abraham a kum 100 bang pha ding kei ta, Sarah pen a kum 90 bang pha ding hi kei ta, ta nei thei lo ahih cianga amah mahmah zong bel hi sam na ven, a nasemnu a pasal pia phei in ah, tua ciangin ah a pasal in ah a nasemnu luppih ahih manin tua a nasemnu Hagar tung pana a ngah Ishmael cih hong suakkhia hi. Ishmael hong piankhiat a kipanin ah Abraham inn sungah buaina hong lut pah a, tuni donga a veng ngei lo buaina hong lut hi cih tua i phawk dingin gen nuam hang. A tung lai-in ah amau nupa kikal sung bekah buaina hong om a, tua panin tua nupa kikal sungah buaina pen Hagar i tungah hong letkhia in, tua ciangin ah Hagar hong paikhia hi. Ahi zong vantungmi lamlahna tawh hong tung kik, ahi zong tua zawh kum 15 phial bang ciangin ah, khatvei paikhia kik leuleu uh a, tua khit zawh tung kik cih bang om nawn loin, tua kipan tuni dong Israel le Ishmael pen a kigal tawntung ahi a, leitung bei ma donga hih kigal neihna uh pen a veng lo ding hi cih tua i theihsa ahi hi. Tua hi-in, khat i ta neih lohna hanga, a dang khat lak beh a, tua banga omkhopna, tua tungtawna ta neihna in tuni dong buaina hong tungsak ahih leh hih gamtatna pen, i gamtat i zuih ding in ah a kilawm ding hiam, zuihhuai ding hiam cih tua zong ngaihsut huai mahmah ding hi. Lai Siangtho ah i et ciangin ah a gamtatnate uh bel thu khat ci ni, sawlna ahih kei leh Pasian i deihna, Pasian in a tunga kipan hong design sakna, hong siamna ah bel pasal khat numei khat lian mah hi in ah, tua tegel pen hoih a cih ahi hi. Tua hi in tua a hoih pen tawh kalsuan a, tua banga i om ding Pasian deih hi a, Pasian i thu mang loin nate ei thu in i vaihawm ciangin ah buaina kitama lo hi cih tua i phawk dingin deih hi hang. Tua hi in hih dotna pai kik le hang, ta neih loh mana zi dang hong kineihsan hileh, pasal dang nei kik leng angkawm ka hi thei diam, ahih kei leh angkawm hong kici diam cihna tawh kisai i dawn nadingin ah, a masa in ah thu guk tang khawng a huam in ah thu sung photin ngaihsut ding ahi zongin ah, tua khit ciangin a tawpna ah, i tua cih loh nading hoh ci ding a thu sagihna ah ngaihsut piakna khat tawh khup ding hi hang. Tua thu gukte lakah thu masa in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah a tungin vantung le leitung a piansakin na khempeuh a piansak cil lai-in ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, li ni, nga, ni guk ni lian a mi a piangsak hi-in, pasal a piansak masak hi-in, pasal a piansak in ah a dang teng khempeuh hoih ci hi napi, pasal a piansakte hoih sa lo hi. Hoih kei mah ci hi. Tua pen Piancil a lian 2 a neu 18na ah pasal amah kia bek a om ding hoih kei mah ci ngiat hi. Tua hi ciangin ah amah a huh dingin ah numei khat bawl ning ei ci. Amah a huh ding ci ngiat hi. Tua a cih zah khatin hong bawl takpi a, Piancil a lian 1 a neu 31na ah pasal a bawl khit teh numei bawlin amau tegel a bawl khit ciangin ah Pasian enin hoih hi ci-in ah tua bangin Pasian hoih a na cihsa ahi hi. Tua hoih a cih lai-in ah, ta zong nei nai lo uh a, hoih a cih in ah Abraham ci, Adam pen, amah kia zong hi nawn lo in ah a zi tawh kigawm ta hi. Adam amah kia a om laitakin Pasian hoih kei ci ngiat hi. Tua ciangin ah ta a neih ma uh Eve tawh a kiten khit uh teh ci mai ni, a om Pasian a nih uh a bawl khit teh, Eve pen Adam kiang hong paipih in, hong paipih khit ciangin ah en in ah hoih ei a cih ngiat ahi hi. Tua ahih manin ah nupate ta i nei kei zongin, ahih kei leh Pasian ta hong piak kei leh zong nupa i hihna ah Pasian in hoih hong sa, Pasian a lungkim hi cih tua i phawk photphot dingin ah deih hi hang. Ta i neih bek ciangin ah Pasian a lungkim ding khawng sa mawkmawk lo ding hi hang. Pawlkhatte in ah ta a neih ciang vua a Pasian a lungkim ding sa in, le ah bang peuhmah en le hang. A pasal in ngai lo ahih cianga, ta khat a neih cianga pasal lungkim inteh ci khat lungkim tuan lo. A ta khat nei a pasal lungkim teh, a pasal lungkim nadinga ta nei dana om kei hi. Pasian ahih leh tua ci lo hi. Pasian i a lungkim nadingin ah ta neih masak kul zenzen lo a, nupa i hih leh nupa i hihna tawh, Pasian kihta a, Pasian zahtak a, Pasian deihna bang kalsuan ding tua pen Pasian deihna, Pasian lungkimna hi. In hoih hi a ci-in ah ta nei nai lo hi cih tua masa in i phawk ding gen nuam hang. A nihna ah nupa hihna tawh Khazih le pawlpi i kilatsak ding tua pen Pasian deihna ahi hi. Efesa a lian 5na sungah, tua kimu thei hi. Bangci hiam cih leh Khazih in ah pawlpi a it bangin pasal in ah a zi it ding hi. Pawlpi in ah Khazih a lutang ahih manin a thu a man mah bangin zi in ah a pasal a lutang ahi a pasal a thu mang ding hi ci hi. Tua hi Lai Siangtho siamten a gen uh teh tua Efesa a lian 5na ah hong gen pen zong, a taktakin ah, nupa thu hong gen hangin pawlpi le Jesu, ahih kei leh Jesu le pawlpi hong gen nop man hi zaw a, nupate nangawn zong Jesu le pawlpi i hihna a kilat theih nadinga nupa hong omsak hi ci liang lai uh hi. Tua hi in hih tengah, Piancil a lian 2 panin en to lehang, tua nupa i hihna sungah, kithukzopna, kipumkhatna om a, tua pen koi tak kimu thei hiam cih leh Khazih le pawlpi a kimu thei in, tua Khazih le pawlpi i muh theih loh pawlpi le, tu laitakah i muh loh Khazih i kizopna pen koi tengah kimu thei penpen hiam cih leh pasal le, piangthak pasal le piangthak zi maw numei, tua tegel i kikalah a kimu thei penpen ahi hi. Tua ding mah a Pasian hong siam hi ci-in ah, Efesa lian 5na ah kimu thei hi. Topa Jesu tektek mah in a cih tua ciangin ah Efesa lian 5na ah zong hong gen kik, hih pasal le numei a kiten ciangin ah kuamah in ah khen kei ta hen ci. Kuamah cih ciangin ah, midang a pualam mite hong pai ding cih hih zong hi khin tuan lo a, a kiteng tegel mahmah zong kihel hi cih tua i phawk ding. Tua hi in hih teh mi nih a kiten leh Pasian i design, Pasian i seh le Pasian i lep, Pasian i gawm ahih manin ah a kitengte mahmah in ah zong kikhenkhuan a nei nawn lo hi cih tua i phawk ding. Pasian in a gawmsa kuamah in ah khen kei ta hen. A kiteng tegel mahmah in ah zong tua nupa hihna khen tam kei ta uh hen. Bang hang? Tua nupa hihna pen Pasian ngiat in ah a phuh, a gawm, a piansak hi cih tua mu thei hi hang. A lina ah bang kimu thei hiam cih leh, tua ahih manin ah ta neih pak lohna hangin zi dang a neihsan leh maw, pasal in ah a zi pen ta a neih lohna hang maw, a neih pak lohna hang maw, a neih nawn loh nading hang maw, bangbang hang hi ta leh, a ta neih lohna paulam in ah zi dang a neihsan a leh tua a pasal pen angkawm hi cih tua i phawk photphot dingin deih hang. Tua ahih ciangin a numei kinusia in ah, a numei a nusia a pasal in ah, a thu dang la dang khatpeuh a bangci ding hiam ah, buaina a nei a, tua bang kigawm kik thei pak lo ahih leh tua ci om ding Paul in hong genna ah, a thu le la dang khatpeuh hangah a kikhen uh ahih vua leh a nih un ah tua ci om suak uh hen ci mate. Tua hi in ah, thu dang khatpeuh a kikhen ahih khak phial vua leh zong deih loh pen in ci ni, Pasian phalna om kei in, ahi zong kikhen veve phial mawk vua leh zong a tua ci tuak ah a om suak ding uh hi. Ahi zong hih teh a pasal pen tua ci lo in ah, aman zi dang nei ahih ciang amah pen angkawm ahi hi. Tua ahih ciang a ngana ah, tua a pasal pen angkawm suakta ahih manin ah, a zi pen a suakta, angkawmna hang lo tawh kuamah kikhen lo ding. Angkawm ta ahih ciangin a zi pen a suakta hong suak kik. Mi suakta hong suak kik. Tua ahih ciangah a zi in ah pasal dang a neih nop leh nei thei ding hi ci-in ah ka um hi. Tua hi in dotna ah en kik lehang, ta neih lohna hangin ang kikawmsak leh pasal dang ka nei kik thei diam cihna tawh kizui in, ta neih lohna hanga zi dang kineihsan in ah, a pasal in nusia a zi dang nei khin ahih leh a pasal angkawm suak a, tua angkawmna hangin aman a pasal a khen thei hong suak bilbil ahih manin amah mi suakta hong suak a, pasal nei kik thei ding hi cih tua hih tengah mu thei hi hang. In a tawpna ah bang tawh khup nuam i hiam cih leh, Pasian in ah nu le pa hong bawl lai-in, den a i gen mah bangin ah, ta a neih ma un a kigawm khit uh, a kigawm ma uh hi lo maw, pasal kia a om laitak hi lo, pasal le zi a kigawm khit, ta a neih ma un Pasian in hoih hi a cih ngiat ahi hi. Tua hi in, pasal le numei kitenna i tupna lian penpen maw, a bulpi pen in ah Khazih le pawlpi i hihna lim lak ding cih hi a, ta neih ding hi masa lo hi cih tua Lai Siangtho tungtawn in ah gen nuam hi hang. Mi a tamzaw, mipi a tamzaw in bel nupa kiteng ahih leh tupna lian penpen ta neih ding sa kha ding uh hi. Lai Siangtho tungtawn i et teh tua hi lo hi. Pung unla khang un hong ci mah hi. Ahi zongin ah, thuciam lui a tawh thuciam thak tawh i et khop teh nupate i tupna lian penpen pen Khazih le pawlpi kilangsak ding. Tua khit ciangin Pasian thupha hong pia a, thupha hong piak ziate lakah, suan le khak neih ding ahi a leh tua Pasian hong pia ding. Suan le khak nei lo a, tua neih loh zawkna, neih lohna tawh Pasian minthang zaw ding ahih leh hong pia lo ding Pasian in. Pasian in ama minthan nadinga eite hong koih hi in, ei ut banga i zat dinga Pasian a om hi loin, Pasian minthan nading, Pasian ama deihna a kicin nading eite hong koih ahih manin, hong koihkoihna ah, citaka i lungkim ding, tua pen Pasian deihna ahi hi. I lungkim theih kei a leh Pasian a hawmthuah i hi a, tua tungtawnin Pasian nuam lo bek tham loin, tua tungtawnin mawhna a thuapthuapin a angkawmna a kipan hong pai ahih manin ah, ni khat ni teh Pasian tawh a kimu ding. Pasian in ah ama i na khempeuh a theihna tungtawnin ah thu hong khen lo mahmah ding ahihna tua zong i phawk ding thupi hi. Tua hi in nupate i tupna lian penpen in ah Khazih le Jesu, Khazih le pawlpi a kilangsak ding ahih manin pasal in a zi it ding a, a zi in ah a pasal zahtakin pum khat in ah hoihtaka a kalsuan ding uh ahi hi. Ta neih ding cih pen tupna masa pen hi peuhmah lo a, tua ciangin ah ta a neih uh leh zong a tate uh tawh pum khat cih bang hi ngei loin, pasal pen a zi tawh pum khat hi a, a zi zong pasal tawh pum khat ahi hi. A innkuante tawh pum khat hi lo ahih manin, pum khat ahihna pen a thupi penpen hi. Pate in tate, nute in tate khawng, i pasalte sang, ahih kei leh i zite khawng sang khat veivei thupi zaw, thupi bawl zaw mawkmawk thei hi hang. Tua pen a taktakin ah Lai Siangtho tawh kituak lo hi. A thupi penpen pasal a dingin a zi hi a, zi a dingin ah pasal ahi hi. Amaute gel nek ding tawmcik khat bek a om leh zong amaute gel mah a kisit vauvau, a kipiak masak ding uh ahi zaw phial hi. Tua hi in tate pen nambat nihna hi pan a, pasal a ding nambat khatna a zi ahi zah khat, zi a ding nambat khatna pasal hi in ah, tuate gel a kipna vua leh Pasian muhna hoih, Pasian a lungkim, Pasian in pakta hi cih tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.